wawazifumu amayi amene ali pa screen akuti athandize nzeru. Amayi amenewa ali ndi nkhawa kwambiri, nkhani yawo ili motere: mayiwa anali m'banja labwino ndipo china chilichonse chinali bwino, koma vuto mu banja mwawo linali lakuti amayiwa samabereka ndi amuna awo mophatikizana ndi iwowa adapanga chiganizo chopanga adopt mwana uja anapanga adopt ndipo mwanayo anali nzaka 4. Zotsatira zake mwana uja adambokhala naye mwamwayi. Tsiku lina Mulungu anawadalitsa mayiwa adatenga mimba mpaka na mwana anabadwa. Atabadwanso mwana mosakhalitsa anatenganso mimba ina, mwana winanso anabadwa. Ngati mayiwa anali ndi ana awiri ochoka m'mimba mwawo, koma mwana wopanga adopt uja sanamulekerere, ankamuonetsera chikondi ngati mwana wawo. Ndipo mwana uja anapita ku sukulu mpaka nakumaliza. Atamaliza sukulu anambosintha khalidwe, anayamba kulezera, anayamba kukonda akazi. Ndiye mayiwa ayesesa kumulangiza koma mwanayo sakumvera. Ndiye mwanayo wabwera poyera. Mwana wopangidwa adopt uja akuti akufuna mashare ake muchuma cha mayiwa ndi amuna awo, koma mwanayo sakudziwa kuti awawa si makolo ake. Ndiye mayiwa ali ndi nkhawa mophatikizana ndi amuna awo kuti mwanayo akampasa chumacho ndi khalidwe lake lolezerali, akakachiwononga sazabweranso kuzafuna chuma china. Apapa ndi mayiwa akusowa choyankha, kapena angompasa chumacho ndabwera poyera. Chonde athandizeni mayiwa maganizo. Mutakhala inu mungatani?